sumu kaisa ro nuklai maba sumu de hong khamo ma bamchi de hong khamo sumu na omo teisa ani omo ta hanu yasi balok bai khana ang torong raglia teisa safa khlai phunugradu bukhuk rong na omo ei bala bala rok omono okhini ni sinwani tukbai nai tagni chrai rok omono nu sumu hono hasible na ninge tabok omono dong soroni thano kisa soi khana rodi buisuni jorabo age omo tai khlai bane asang chrai tong phrobu nugo tini nukha oke bomong ma sanai de ini ni bomong sigang ani bomong ke boklabo bangdrung para hangke gojung para ni te moyal keblene songang moyal ke uro bangdrung hinungjak mani karon ke nung sat samudro par ung thalang sting hini de bangdrung hinungjak na tamani bangi bangdrung hinungjak la ono kisa sagradi bo hangke jeta mohon to gosai song bogla song ano nakri puja khaipro bomong pharin da hobani hangke bangdrung haini u bangdrung si tamahi pharjak lang mane sat samudro par khlai bir thamoni bangdrung basang khanable thik bota khede bir thamane jathuni de pharjak lang hajan do bon haken apana ani bomong ke bangdrung hi pharjak jagu sat samudro tera sonadi par ungma phana o kokno nang jorabo hangke longwei phama matong haphana tabok bangdrung sumu sui khana nai media songno kaham kreng ke khana ladi ama siniriti ageni siniri niro khana ma khana busub khana thok omo ta he khana wani sing bosor waisa omo no sing bosor waisa sikhana ke o kisa omo ni kok thai ning o ja rosamani tata bu sumani o kok thai no kaisa kisa bukhu bai sai khaman khana ro manai de khampai khal sakde abaisi kla sare ang phaikele kar sok tedi haita amoni khol thai ke haita belai omo ta ma khana wani ro belai ni to na he yang ni gosai ni sinem kaisa ro ani parakhe ari ani bam ke punna chandra hangke para hangke tento sangal maya poila ani ni sinem ro goradi ani bam ke bikram hori jomatia para khebla ne khis samra bara goria ga moyol khebla ne tima kathar moyol ge mo ang bogla hamani ke o athro bula motai tong prochi hauta ge busu bosor khana tak bai to 13 bosor 14 bosor akro ge te busu bosor tong nai khon bogla ke ang o baba ni podos ma haga ma ba nini baba ni pot phale nang to phane nang busuk bosor te ma tong na bo bang je suk toisi asuk bosor ang tong snai hnik krina dong ke kisa mo asini bong soro no kisa soi khana ro wai thaka ha nirok noi man khana je busuk bukrung hangke